Bolívar cínico defiende la primera línea, la misma que mató 11 policías e hirió 1.300 más en 2021. La misma primera línea que bloqueó las carreteras colombianas y destruyeron el tejido productivo. La misma primera línea que secuestró el portal de las Américas y mantuvo varios barrios en Bogotá bajo asedio permanente. La misma primera línea que destruyó decenas de CAIs, Transmilenio, medios de comunicación, propiedad privada y mucho más. No, Gustavo, no sea descarado. A los delincuentes el peso de la ley con contundencia y a los jóvenes más y mejores oportunidades. Yo me sumo a la marcha de la mayoría el 16 de agosto. Marchemos un día para defender nuestra vida, defender nuestra democracia, defender nuestro futuro. Hay incertidumbre, descontento e indignación. Acaban de matar 3 policías en Morales, Cauca. El presidente no aparece. Ya vamos 100 líderes asesinados en los primeros 7 meses del año. La inseguridad cada vez es peor. Hay miedo y terror en Colombia. El clamor por la seguridad es unánime. Basta oír a los alcaldes y a los gobernadores. Necesitamos una respuesta del gobierno nacional y tenemos que respaldar y apoyar a nuestra fuerza pública que hoy está amarrada de manos y pies por cuenta de un gobierno que premia a los criminales y castiga a los ciudadanos. Quiero invitarlos especialmente para que este 16 de agosto salgamos a marchar, a defender a la fuerza pública y exigirle al gobierno una respuesta contundente contra la criminalidad. Esta es nuestra oportunidad para seguir defendiendo la democracia, la independencia de poderes y las instituciones. Necesitamos movilizarnos para decirle a Gustavo Petro, al Congreso y al mundo entero que esperamos que se haga justicia frente al escándalo que protagoniza Nicolás Petro y el presidente. No más, Colombia no se rinde. Es por eso que yo me sumo a la marcha de la mayoría este 16 de agosto en Bogotá a las 9 de la mañana en el Parque Nacional, en donde nos desplazaremos hasta la Plaza de Bolívar y haremos un acto público para defender a nuestras familias y nuestro futuro. Todos a la calle.